Ini adalah petunjuk cara menggunakan mesin electrowinning 40 ampere. Pertama kita nyalakan tombol powernya. Setelah tombol power dinyalakan, perhatikan tanda inisial negatif dan positifnya. Ini harus sama menyambung di bak sirkulasi, negatif dan positif. Setelah itu atur voltasenya, bisa digeser sesuai selera ya. Biasanya kita di angka 4 atau 5. Oke, terima kasih.